into ebulawayo labantu balapha zizimfuyo yabo. Uthatha imfuyo ngenkani. Abantu abasuka apha babaleke bawutshona eMampondomiseni. Lusothukile ulundlwelali yasegodini kuqumbe eMpuma Koloni kulandela ukubulawa kwamalungu ama-600 eqonga lokupolisa lasekuhlaleni ngecawa. Basanxunguphela abahlali baseNaledi eSoweto kulandela ukusweleka kwabantwana abahlanu kutsholwa ukuba oku kwenzeka emva kokutya iichips abazithenge kwivenkile yasekuhlaleni. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga amaseko mandigawulendi warhuqa. Lusothukile ulundlwelali yasegodini kuqumbe eMpuma Koloni kulandela ukubulawa kwamalungu ama-600 eqonga lokupolisa lasekuhlaleni ngecawa. Kutsholwa ngelithi aqutyulwe esahlangene kumasango esikolo. Go elusizi emaxongo abantu abadala abatsha babonakala bezithe uwangu ngengubo nanjengoko inqele iqhaqhazelisa umzimba kumaxa namaxethuka entaba nentatyana zakuqumbu. Babonakala bexhobe ngeenkembe amagqudu kunye nezixhobo ezibukhali ukulwisana nolobulemfuyo theqolo kulummandla. Kuxa besihla besonyuka phakathi kwezilali nalapho bathi bahlangabezana neempilasithutha babethwe ngonqevu kule ilali yasegodini. Iquba lamafama sakhasayo kutyholwa ngokuba lihlaselwe ngabantu bebexhome bezingovolo kwashiyeka abantu abasithandathu edabini lokama abantu abane belimale ngokumasikizi. Bekufama sife sonke bhango uhlobo loba sithe xa siphuma sizapha segeyitini sabemela abantu abayi-5 apha egeyitini and izibhamu abaziphetheyo zikhulu kakhulu noma ziphakwa zezitwa ze-R4 kanje siyezotsiba kulaa kona ke ngoyize kube siya phuncuka ngolo hlobo sawutshona emfuleni sehlisa umfula sabe siyasinda ngolo hlobo. Ebuhlungu into eyenzeke apha ngoba into ebulawayo labantu balapha zizimfuyo yabo. Uthatha imfuyo ngenkani abantu abasuka apha babaleke bawutshona eMampondomiseni. Izenzo zolobeko lemfuyo kulommandla sixhaphakile abantu abaninzi balahlekelwa imfuyo yabo kodwa ngoku kuyabonakala ukuba ngathi balahlekana nemiphefumulo yabo ngokukhawulezileyo. They normally gather at this school. The station commander of Tina Falls is aware of the work they do. They normally gather here. From there they start patrolling late in the evening. Lo ngomnye wabantu abasindileyo ongusihlalo webhodi elawula kwesi sikolo. Iinkumbulo zakhe ngendlela asinde ngayo zimenza azothule isikhalo. Nama andazi ndisinde ngemfefe zikamdala andazi uba ndisinde njani. Andazi andibona abantu abakwethu belele bonke bendenabo mna ndazi uba ndisinde kanjani. Imeko isemaxongo apha Dinkululeko Nyembezi wendaba se-SABC kuqumbu. Basanxunguphela abahlali baseNaledi eSoweto kulandela ukusweleka kwabantwana abahlanu kutsholwa ukuba ukukwenzeka emva kokutya iichips abazithenge kwivenkile yasekuhlaleni. Abantwana baminyaka iphakathi kwemi-6 nethoba abudala babhubhe ngokushiyana ngemizuzu ngecawa. Amapolisa ayaphanda ngesi siganeko. Yinhlungu engenambaliso nakomphi umzali ukulahlekelwa kumntwana. Basweleke kwikliniki yasekuhlaleni emva kwempawu zokukhupha ngasentla nangezantsi namagwebu ngemilomo. Intsapho zinyanzelisa impendulo. Luza ngwana asijoku kore uthi ayondlwane yanetha kulahlekelwa ngumntwana kunga uyaphupha. Kubuhlungu kubo njengabazali. Kunzima nokuvula umlomo kuyiseka njabulo. ngore a khona lubua ha tsebe what to say. Baqhube ngenhlungu yabo nangokwenzekileyo. Ngwana unasalwana nasakuli. Uthi bebengabi kwahlaba ngethuba bephuma ekhaya. Baye bafuna kuya eSphaza kodwa unina wala kubanika imali. Kwathi kanti bakhona abaza kuzithenga. Batya ke njengabahlobo kanti batya ikhefu. Uhlapha belulu bakhapha nabantu balotsameka kanti batla ureka mazimba. Umntwana usindileyo saphila-philwa esibhedlele. Amagosa karhulumente eGauteng atyelele intsapho. Condolences
on behalf of the department and the MEC, as we've been telling them that the MEC is away, is not in the province, could not come. But we are here as these representatives is aware that we had to come here. But more so the support that we will normally give to this family is quite important. Abahlali banyanzelisa sidediswe ivenkile zabemba ngaphandle kwilokishi yabo. Kuvakala ukuba insapho ziceba inkonzo edibeneyo yesikhumbuzo aphethwe namalungiselelo omncwabo. Usihlalo we-ANC eGauteng umnumzana Panyaza Lesufi akavumelananga kwaphela nesigaba sajikelele se-ANC ngokuphathelene nohulumende wobambiswano. Umnumzana Lesufi waxekwa kabukhali ngamagosa weliqela jikelele ngentetho ezimayelana ne-GNU. Amarha avakalisa ukuba izigaba zeliqela eGauteng naKwaZulu-Natal zingabhangiswa. Uhlalo we-ANC esifundazweni saseGauteng akakufihli ukuthi i-ANC akulona igatsha le-Democratic Alliance i-DA. uLusufi ubonakala elwa nalo uhlalo we-DA uHelen Zille endaweni ezokuxhumana u-X kulezi insuku ezidlule. Lo mbango wahlalo we-DA uHelen Zille kanye noPanyaza Lesufi uxhumane nokukhishwa kasodolophu wayo i-DA enkabeni yasedolobha laseTshwane uSilius Brink. uLusufi uthi akahlangene yena ngokukhishwa kwaBrink. Amabovu ke wona iSACP asephume athi azomvikela uPanyaza Lesufi ukuthi angakhishwa iyona iANC. Also irritate me is that we then allow these forces like the DA's Helen Zille to start interfering in the affairs of the alliance, to start interfering in the affairs of the ANC, insult our comrades, call on the president to take action against so and so. Manje sokuthiwa thatha decision against Panyaza Lesufi. Why should Panyaza be punished because of the instructions of the DA? We want to say the SSCP, we are monitoring this matter very, very intently and carefully. They touch that comrade on the basis of instructions from the DA. Gelele we-ANC ufikile Mbalula usewachithile amahlebezi ethi abaholi beqembu le-ANC bafuna ukumthwesa amacala uPanyaza Lesufi. Presented themselves to the officials of the ANC and provided an explanation that was accepted by the officials. Ukuhlakazwa kwamagatsha aleli qembu esifundazweni saseGauteng kanye nesifundazwe saKwaZulu-Natal into ekade iphanyakanyisiwe emhlanganweni we-ANC layo i-National Working Committee, kodwa isigungu esiphezulu sayo i-ANC izothatha isinqumo. Ngikusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama. Umbutho wesisa Steve Biko uhlonipha ingcungela zomthetho ezamela eloMzantsi Afrika kwi-ACJ eNetherlands. Umsitho lo ubanjelwe eEmperor's Palace eCampton Park ngokuhlwa nje. Phakathi kwabo bazakuhlonitshwa ngu-Advocate Thembeka Ngcukaithobi. Ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu Kelvin Dludla okulo msitho. Kelvin, siyakwamkela ezindabeni. Yimini enkululeko ingcungela ezathi zenza umsebenzi wabangela iqhayiya nokuzidla kubemibili. Ungasixelela kwenzeka ntoni apho ngoku? SABC esekhaya sila eEmperor's Palace njengamanje njengoba ke kuqhubeka ke umcimbi okhomelisa labo bameli abahamba bayomela iNingizimu Afrika le phesheya kwezilwandle eNetherlands. Engaqaphela nje ukuthi ke ukhona ke ube inhloko yamajaji la eNingizimu Afrika uZondo, ukhona ke ungesinye seyicukuthwane ekhona la kulomcimbi. Umcimbi ke bekulindeleke ukuthi uqale ngehora lesithupha, kodwa ke uqeda kuqala njengamanje. Bengakababoni ke abanye ke abazokhonyeliswa ngoba kulabo abazokhonyeliswa kufaka phakathi ke uAdvocate uNgcukaithobi bengakamboni ke, kodwa ke ukhona ke uRaymond Zondo, ngibonile ikhona neGift of the Givers, ngimbonile ke noDokotela uNaledi Phando. Ngizothi ukuqala nje kancane khona uza kwethu ezokwazi ukukhombisa icukuthwane ezikhona la ngaphakathi ke ezizothamela ke lo mcimbi omkhulu kangaka. La engime ngakhona ngiyambona ke owayeyinhloko yamajaji la eNingizimu Afrika uRaymond Zondo, ngiyabona ke noDokotela uNaledi Phando okhona la kulo nkundla, ngiyabona ke ukhona ke noDokotela uBlade Nzimande. Icukuthwane ke ikhona iphelele la, ngiyabona ikhona
ne-gift of the givers. Lo mcimbi ke njengoba bese ngishilo bekulindeleke ukuthi ke uqale ngehora lesithupha, kodwa ke uqeda kuqala njengamanje. Labo bahamba bayomela ke iNingizimu Afrika le enkantolo ebizwa ngokuthi ke CIJ phesheya kwezilwandle le eNetherlands. Kanti phakathi kwabo wayekhona ke uadvocate uNcukayi Thobisi. Sizoqhubeka ke nalomcimbi sikwethulela wona kuze kube esekupheleni ohlelweni lolo lisakaza ngolimi lesingisi iChannel 404. Igama lami nguCalvin wakwaDludla entabeni ze-SABC ngise-Emperor's Palace. Sibaba ngazibini icebisa. Uhulumende wephondo eKwaZulu-Natal uthi awumanga kakuhle ngokwasezimalini kwaye kulindeleke ukuba uqabele kwinkcitho ngemali engaphezulu kweebhiliyoni ezilishumi zeerandi kunyaka mali 2024-2025. Imeko ngekho ntle yezimali eliphondo ngomnye wemiba eqaqatshiswe inkulubaphathiswa uMnumzana Thami Ntuli xa ibinika ingxelo ngeentsuku ezilikhulu zorhulumente ukhokhelayo eMgungundlovu. Uhulumeni wethu ngokweyimali kuneyinselelo ngenxa yeimvumelwano zamaholo ezafika sekuqedelwe ibudget kusifundazwe kanye nokuncishiswa kwemali kohulumeni nje bonke njengoba sazi omasipala uhulumeni befundazwe nohulumeni kazwelonke kwaba nama budget cuts. Undunankulu wesifundazwe uMnumzana uThami Ntuli uthi asisihle neze isimo semali kuhulumeni wesifundazwe. Undunankulu uthi lokhu kuzophoqa ukuthi uhulumeni angaqhubeki nezinye izinhlelo esidinga imali. Lokhu kungenxa yokuthi lo hulumeni ungene ehhovisi kuvele kunesikweletu sonyaka wemali ophelile. And we can certainly start looking at where the spending pressures are, protecting our frontline workers in health and in education, but ensuring that there is money available for those critical service delivery areas. Uhulumeni wesifundazwe uphinde wagcizelela ke ukuthi izokuphela eminyaka emihlanu amaqembu ezombusazwe ebambisene. Kuke kwaba nembiko yokungavumelani kweminye iminyango kulandela ukumiswa kwezinye izikhulu esiphezulu eminyangweni kahulumeni ekubalwa kuzo inhloko yomnyango wemisebenzi kahulumeni. The issue of the consequence means that we must develop a new attitude, the character portrait and the paradigm shift of working together, because we've been forced by the voters. Voters want us to work in this fashion, and for the next five years we just have to align our thinking pattern and we must plan together. Undunankulu uthi maduze nje uzokwethula umbiko malungana nokuthi yiziphi izinyathelo ezokuthathelwa labo abatholwe bephula umthetho kuhulumeni. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba ze-SABC ngiseMgungundlovu. So uke wazibuza ukuba kutheni maxa wambi ungazifumani iziphumo zovavanyo lwempilo kwizibhedlele nakwikliniki zikahulumende kungenxa yokuba ziyabola zilahlwe kungenjalo zilahleke. Ukufunyaniswe inkqubo yophando i-cutting edge kwilaboratory yesibhedlele iChris Hani Baragwanath ukubonisa into yenzeka kwizibhedlele ezininzi ezikahulumende kweli. iChris Hani Baragwanath sesesithathu ngobukhulu kwehlabathi kwaye sinayona laboratory yankulu. Kuqikelelwa kuba isibhedlele sifumana isampula kwikliniki ezingapha kwama-20 jikelele, kodwa kukho inkxalabo ngokusilela kwenkonzo apha. Let me make an example with Vira Hospital Chemical Pathology Department, which actually runs a blood test, which was actually suspended with SANAS due to not having, they're actually running without accreditation. Due to speculations of delayed specimens, specimens that have not been run within the correct time, analytes that are not correctly run, and negligence as well. Isampula ziphoswa kwibhokisi zezinyamalale phansi kwemfumba yezinye ungade ucinge inkunkuma xa ujonge ezobhokisi. Operating procedure of the lab is that specific specimens are allowed to be kept within a 7-day period where they can be tested or retested depending on the clinicians of request. But you'll find that more tests are actually prolonged more than the 7 days and end up being rotten. Abasebenzi elaboratory bayigqumelela inyaniso kungahambi ngendlela komsebenzi nokungumqobo ekubeni ogqirha bakwazi ukufumana ingxaki ejongene nesigulane. Inkqubo i-cutting edge ifumene imizuzu yenhlanganiso eyayibanjwe kunyaka ophelileyo nalapho ogqirha babevakalisa inkxalabo ngokungasebenzi kwelaboratory. Bukela inkcukacha ezithe ngelinqaku ngokuhlwanje kwinkqubo i-cutting edge ngentsimbi yesibhozo kwelijelo le-SABC 1.
ukanike le nkqubo ingensimbi yethoba apha ku-SABC1. Amafama asakhulayo eMntla-Ntshona memelela kwabasemagunyeni amapoliseni ukuba ukwebiwa kwemfuyo makubhengezwe njengolwaphulo-mthetho olucwangcisiweyo. Bakwatyhola amagosa esipolisa ngokusebenzisana nonqevu ekubiweni kwemfuyo. Amafama amaninzi angene kwicandelo lokufuya imfuyo ngenjongo zokugxotha ikati eziko. Unqevu babhokile begxibha ushishino lwamafama, kodwa ngoku amafama athi konele. Organized crime. Stock theft is organized crime. We think SAPS should stop giving all these cases to Stock Theft Unit. Some cases must be handled by Organized Crime Unit because this is organized crime. Amanye kula mafama asakhulayo athi inhlungu yelahleko yawo ibaxwa kungabanjwa kwabarhanelwa. We lost 14 cows and only one returned. It's painful because they did shaving as part of investigation. But the police never came back to us about the case. They steal from us, but they don't ever get arrested. I don't know what's wrong. Amapolisa athi ukuchazwa kolwaphulo-mthetho lwemfuyo njengolucwangcisiweyo kuthatha imigaqo ethile. At this stage, we can't say that we do have organized crime, but I think we do have maybe to some extent a syndicates, but even the syndicates themselves, we are not yet at the stage where we can say we have syndicates, but we do have suspects that are actually linked with more than 1 or 2 cases. Amapolisa akwathi ngamatyala afikelela ku-6,321 avuliweyo okubiwa kwemfuyo ukususela kwikota yokuqala yalo nyaka. Abakhweli kwisikhululo senqwelomoya eKing Phalo eMonti eMpuma Koloni bavakalise ukukhathazeka yimo yokulibaziseka nokumiswa kwenqwelomoya kwesi sikhululo. Kumiswe eziphumayo kwajikiswa ezifikayo ngenxa yemeko yokumoshakala kobuthakathaka bokukhokhela inqwelomoya nokubaxwa sisimo sezulu esikhokelele kwinkungu ebivince emva kungabonakali kakuhle. Abakhweli beFlySafair ngabona bachaphazeleke ngamandla. I don't think into yenziwa apha ifair ebantwini, especially people bane plans zotravela, so abanayo enye imali to book for accommodation and also transport, and nathi affect as friends and family because we need to support them kufuneka sibe lapha, and some of us come as far as from like Butterworth noMthatha abantu abalapha from baba hangout airport, and then kungabikho direction, and we all know by Lenduzi Airlines, they're not going to take responsibility for additional costs. My flight has been delayed from just after 3 to just before 7, and I'm only going to get to Cape Town just before 8, which is very inconvenient, but I wish they'd let me know a little bit earlier, but that's luck. Yo, ekumele bamna ngisekapa ngo10 ngileqa i-meeting uyayibona, so ngoku ke ngoku kwavele kwathiwa iyacancelishwa khange kuphinde kuthethwe, and another choice badihlale apha ndizamile uba ndiphinde ndizibhushele accommodation ngemali ephuma kum uyabo, so I feel like khange sicingelwe and khange babe transparent kuthi uyabo. Indaba zipheli mawethu into nje utshaba lixesha ezangomso singesizulu makube chusibele. Mawahlangana amafulifu imicamako basembonje ivumeleni nonkanyezini nirhabulise qikelelo lwemozulu yangokuhlanje xa sijonga ke imozulu yangokuhla kuyapholeka into yokubana ngamathuba noko esingathi siwalindele pha kwindawo ezikomkomhlakalweni zika 30% nakwindawo ezikufuphi pha kwindaba eziqananazileyo zakokuphumla siqhubeke zenje njalo ke mbukeli nakwindawo ezikumantla pha koThekwini napha koPitoli koPulukwane kananjalo ke mbukeli imvula nomoya ngomso kuyapholeka into yokubana zizibhaxu zenkungu esouth sizilindele kwindawo ezigudlunxweme pha kwindawo ezikomangalisweni Nele njalo ke mbukeli ziyapha kwindawo ezikomntla koloni into ethi ke ubuyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo ziqhubeke ke mbukeli nguchaphaza wemvula namathuba ke aphansi alindelekileyo ekhatshwa ke ezizibhaxu zenkungu kwindawo ezikumantla pha komazweni nemvula ke ezinhle kakhulu zika 60% kwindawo ezipha koThekwini kanti ke uSouth African Weather Services kuba isilumkiso ngomso oba singalindela umlilo wamadlelo pha kwindawo ezixananzane ko Upington uqhubeke ke mbukeli nendudumo ezimandla pha kwindawo ezikufuphi noThekwini
eMalahleni nakumazantsi oGauteng. Kanti ke amaqondo obushushu aphansi ngokuhlwa kwindawo ezikumantla kaloku mbukeli kuyaphawuleka koMusina noPhalabura babambene ngamanqaku ngaye u16 degrees. Mount Fletcher eBhatala eMacwarheni noKhana eMpeko eMthatha naseNyweka ezantsi phako Ziyadini eGatyana nakuQoboqobo nako Lady Frey nokombukeli ukuphola yabanguye u16 degrees. Komthatha koQumbu koMount Frey naphako Matatiela 13 degrees. Chunce bembukeli sijonge ke amaqondo obushushu uba aphethe njani nangomso kanti liyathanda mbukeli into yobana libe pholaha kwindawo eziphako Phalabura. Kanti ke mbukeli xa sizawungena kaloku naphako sojonisi emajole eqhokoswayo embalambana eselwana sijonge nasetombo emantusini singayilibali emthumbane nokombukeli lithe ukufudumala yaba nguye u24 degrees. Iqatha uPopoyi pha kwindawo ezikomthatha naphako Qumbu koMount Frey ngaye u32 degrees and such ndithi maziqhume inqawe emaxhekweni iXhosini.